Well, let's all stand, kakabsat, for the reading of God's Word before the message. Buksan natin ang ating mga Biblia, kakabsat, dito'y libro iti Acts. Okay? Book of Acts. Yes. Chapter 2, verse number 42. Acts chapter 2, verse number 42. Yeah. The Bible says in Acts chapter 2, verse 42, "And they continued steadfastly in the apostles' doctrine, and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers." Amuyo deti doctrine, digitoy ket teaching, ti Ilocanot doctrine, sursuro. Ket digitoy sursuro, iso digitoy iti elemento wenno ingredients nga mangbukal iti kagimungan kakabsat. It is doctrine that binds us together. It is doctrine that serve as the reason for our unity. Iso nga itatta kakabsat, agyaman tayo iti Apo, iti HBBC, the Lord gave us a wonderful pastor and patriarch who taught us digitoy nga biblical principles tapno agbalin nga strong and fruitful dagiti biag tayo akas Kristiyano. Amen? Okay, kararag tayo. Lord, bendisyonam daytoy mensahe itang amalem as we learn these principles, Lord. Maragsakan kami ta digitoy ket wisdom nga gapuken ka, ket saan nga gapuapo iti lubong. Ket itdem titunggal maysa kada kami, iti puso nga mangkupikop kadigitoy nga adal ken panursuro apo. Tapnon iti kasta, napardas ti panaggromi, iti Christian life mi, ken kastamot apo iti church. Kuamti gloria ken dayaw, in Jesus' name, amen. You may be seated. Okay? Principles dictate practices. No anya di prinsipyo tayo iso dayjay iti mangi diktar no anya iti aramiden tayo. And to change wrong practices, we need to change wrong principles. And how do we know if our principles are right or wrong? Kasanutay nga maamuan no DJ prinsipyo nga pagtaktak deran tayo ket usto wenno kamali. Pakaamuan tayo. Detoy sao iti Apo. Okay? And that is why the Bible says in 2 Timothy chapter 3, 2 Timothy chapter 3 verse 16, "All scripture is given by inspiration and is profitable for doctrine." Okay? Pakaisurwan, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. So, here are applied or practical biblical principles taught by our patriarch, our pastor, on how we can become strong and fruitful Christians. Kat nagpipintas digito'y kakabsat. Okay? This is a continuation. To review, let's go to number 1. Just be honest and learn to say no even if it hurts. Once nga naisalakan kan, dete kanta ket kunana, "'Twas a grand day when I was born again." Anyo liplipatan deta kakabsat. If any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. At dabaro nga nature mon, ket masapol nga digide lifestyle tayo, masukatanen iti practices according to the Bible. On that note, kakabsat, the people around us and our places of work, digiti pag-ubraan tayo, digiti kakabagyan tayo, will notice daytoy difference iti biag tayo because of our
doctrines, principles, and teachings. Ano mabalin iti Kristiyano, nga hanaam mo iti pamati na wano pagtaktakdiran na kakabsat. Amen? Oh. Iso nga, by the grace of God, inot nga maisuro kada kayo, kada tayo amin, dagiti issues, practices, doctrines, anya iti pagtaktakdiran tayo nga kas Kristiyano. Recently, adanang saludsud kanyat, Pastor, what is our stand about cremation? Ala kakabsat, haan ko nga pagbalin nga dakil nga issue. But let me just give this. Kasi as a Christian, anyat stand tayo, di ba? Okay? Here was my answer. Nagkonsulta kini Pastor John, kadagsarsarita kami. The Bible has no clear, direct, thing about death cremation kakabsat. So, it is a case-to-case basis. It depends upon the situation. Ngem adada ngamin digitay daduma kakabsat nga because of their faith and pagan faith ket i-cremate the dead body pagbalin da nga kasla dete offering wano digitay ano pangawag mo adda digitay seremonya. So if we do that kakabsat ket bale kasla naki anamong tayo kaday nga practice. So, my answer to that is there is no clear or direct na answer ti Bible may panggap ka deta nga banag. But anyway, into no resurrection day kakabsat, God is able to resurrect our dead bodies. Uray na sinasinat particle ng kakabsat. Kaladigijekin nanti pating nga Christian idilimnod DJ Titanic. Nagisay-gisay among pengar do yan natek kakamanga tultulang. Ngem ni Apo Diyos amuna and He is able to resurrect that. So issues like that kakabsat, no adda digidi kakasdi nga questions ti panunod tayo, saan kayo nga agam-amak nga mangsaludsod, Pastor, anya ti ibagbaga ti Biblia maipanggap ka detoy. Kasi Kristiyana kon, deti Biblia iti rule of faith and practice ko, isun ti authority ti biyag ko. So anamot ti takder ti Biblia maipanggap iti kastoy. O, di ba? Umay ti November 1. Anat takder ti Biblia maipanggap ti panagpalwalo, Pastor. Iti minatay, ken panag-atang iti minatay. Kakabsat kastoy deta. Let me answer that in this way. Ti minatay, once nga natayen kakabsat, jay bagina nabati, jay kararwa napanen, ijay pagsaklangan na nga kinaagnanayon. Naisalakan, ijay langit. No hanga naisalakan, ijay impyerno, awan purgatorio yan ta Biblia. No apay nga deti prayer for the dead is because of this doctrine of purgatory. It is a faith nga ti maysa nga tao numatay, dumagas di purgatory, and for a period of time makliningan isuna from his sins. Ket babaan kadagiti series nga panakailwalo, ket madalusan iso na ijay, aging gana nga hantay ammo. According to that faith. Eket no kas jay, ammom nga rod, no kas pagregan kaano ka nga aglipas nga agpalwalo, tapno di kas tagat sure ka nga, nadalusanan. So, day jay kakabsat, awan yan ta Bible. Ket no Christian kan, adaking kan, idi Apo Jesus, ket ni Kristo kinapudno, kunana I am the way, the truth. So, nadaking kan ni Kristo, ket isut kinapudno, ay ket masapol nga jibiyag mo, pagtakderam mo ten, iti kinapudno. Oh, so itata na awatam di jay, ay kas jay aya pastor, no need kakabsat, no apay lang na buwangay tilwalo, gapu ka di jay doctrine of purgatory. Deti mo't panagatang, anakad iti atang, ti English ti atang ket ana, offering, yes, that's right. Offering, kas pagrigan no nagminatay ka, di ba? Ikabil mo tay pansit, tay paborito, di kita unbeliever, di kita hanapay mo ti Apo, tay paborito na nga sigarilyo, paborito na nga arak, apay, because kunada, baka umay agbisita, ket ti panagpadlaw na ket di may ikatlo nga aldaw kunada. Ket once nga imay, awan nasarakan na nga atang, ket isunton al-alyaan na tayton. Awan yan ta Biblia deta kakabsat. Nalawag ti Hebrews 9:27. Isurat yo,
Dayjay ti bersikulo, Hebrews 9:27. And as it is appointed unto men once to die, and after this, kita nyo ha? After this, the judgment. Nabati ti bagi, si Maklang di kararwa ijay, malukatan ti libro ti biyag. So the moment nga natayan, awan deta kararwa, iso nga ti November 1, awan agpiesta nga kararwa, kakabsat. Ti agpiesta si bibiyag laeng. Ngam awan, kakabsat ti agpiesta. Ket hanadakes nga mapantayo waknitan, dalusan, paknian, dete nakaitabunan ata, isot maudi nga ruden kakabsat nga panakaipaay, te respect tayo ka dete labuan tayo, ket awan dakes na kakabsat nga mapantayo waknitan, iso nga dete to HBBC Memorial Park Ministry detoy, da kayo nga tagapasukin, ala, adan to schedule mo't nga tatlawag ken bakar nangam nang runa nga da kayo iti makipagaywan, da kayo tot karayo namang waknit kakabsat ka, dagiti ruruot dita, tapno nadalu sa kang kanayod. Amen? Ano dakas kakabsat, nga mapantayo nga, hantayon nga tuladen pay. No kunadan to king kagat, kas pagadakan to jaya. O, kat nagdalus ka, kat schedule. Kasi per schedule, gayam itat pa ba nagbisita at sementeryon. Anakan la idi nga kwa, si bubukula ili, mapan sumanog yan takampusan to. Awanan, per barangayan, kapo ka deti pandemic. O, so no kunadan to, adan to tinakaigam ti kwa. O, anak, palwalo ka? O, kat siyempre, nailwalwan amin ang anak ko nam. Sir, no, I'm a Christian, I'm a Baptist. Amu, dalatan ka kabsat, no, baptisa ko nam amuda. Okay. Learn to say no, even if it hurts. Kasi kakabsat, nagrigat nga, dayjay taot padayawam, ket ti apo kakabsat, isumot iti maldaangan. Because you do not stand for the truth anymore. Iso nga, I would rather obey God than men, kunana di Bible. Nakita yung kakabsat? Ang as Christian, amu tayo ti sumungbat, ti kunana ta Bible. Ano di Hebrusen? Peter, kunana, be ready to give an answer to them which ask you of the hope, anat verse na? Which ask you of the hope that is in you with fear and trembling. Numampay adda tayo ti kinapudno, haan tayo kakabsat nga kaladete makikabil. O, ada nga min digite, daddo mga sekta kakabsat nga ipapilit da detay pamati dagat kasla makikabil pa yung kakabsat iti plaster da hantayo nga kakasjay. 1 Peter 3:15 alay kabil mo man. Deta kakabsat 1 Peter amuyo importante dito kasi no Kristiyano ka amom ti agtakder. Iso nga nagpintas dito kakabsat nga statement. You should know how to stand and to stand strong. Deta ne. But sanctify the Lord God in your hearts. That word sanctify means ikam tiwaya iti apo iti biyag mo. Sanctify, set apart. Okay, para lang ti apo. And be ready always to give an answer to every man that asketh you. Diag saludsod daking ka. Apay madikadakay ti kastoy. Apay. So amom di isungbat mo. A reason, amom nga irasonan. Day jay namnama, uno pamati. That is in you. Next, with meekness. Anat kaya na samta meekness? Nga adda iti nasayaat de wagas mo nga mangibaga. Hanga dete, agpalwalo kayo. Ang kay nga makilala, baptist kami. Awan lualo ka da kami. Nakasday nga dete ka na makiapa tayo kakabsat. No di kat nasayaat nga wagas ti panang i-explikar tayo. Amen? O, kat ado nga issues dete. Iso nga kakabsat, ha? Nagpintas dete nga dagulitan kasi ulitek man no Kristiyano ka, adaging ka ni Kristo, kinapudno, agbiag ka ti kinapudno, kat sursurwem kakabsat, nga ibaga nga haan, deto iti kinapudno, deto iti kuna ti Biblia, deto iti usto, kat deto iti dapat nga suruten tayo. Amen? O, malpas ti trabaho, deto kat ala, pag inanaan tayo, oray tanalpas tayo, deto balayan kat ag-celebrate tayo, victory party. Kuna deto engineer mo no kas pagrigan no unbeliever, kat aginom tayo. Anat ko na, engineer, thank you takwa. Na irano dak deti panangaw-awis mo kanyak nga gobrang kwak ngamin memberak iti Baptist Church kat hang kami nga agin inom. Ay kasta aya. Wen kat no ada royal kat isulat tanda iso ti inom ta royal mo no kok hang kam nga agin inom iti arak. Hang kami nga agbarbartek. O kat no nagisten kakakabsat kat mabali na kantsawan daga digite kumpadre ma. O dati ni tata inting kat idi kakabsat unbeliever pela nga kat talaga nga man so ta inom matata.
numalpas ti trabaho. Ti kunadagat pangikikat pangag-agas lat bambanog. Kung kunadang saan nakakabsat na nakalawlawag ta Proverbs 20 verse 1. Wine is a maker, ti arak mang sabsabrak kunana. Kat siya sinuman nga mailawan, kat saan na masirib kunana. O, kitaan nyo? So, itat nakakabsat na amuam deta, kat kunam, kas jay gayam a pastor. Mukaruden. So, amumon kakabsat ti isungsungbat mo. Just be honest. Kat siyempre, kaysa di jay ilingad mo jay silaw mo, agat awa na, ilimang mo jay truth nga daging ka, compromise ka. Just be honest and learn to say no even if it hurts. Okay? Number 2, pintas kakabsat. May kadua, prayer changes things and it changes you. Deti kakabsat kat amom, may nga basic nga practice ti Kristiyano prayer. Ngam napintas daytoy kakabsat nga statement kasi ti mindset nga itud naking ka, kakabsat, aglalalo no, aday karkararag mo aya. Apo, deti ko maanak ko, balbaliwam. Di karkararag mo. Apo, masave ko madigitay loved ones ko. Apo, deti ko mga parikot masulbar. Kat kaslaawan makitam nga deti development. Sino kada kayo ti makaawat deti nga ibagbag, napadasan nyo. You are praying, aday karkararag mo, kaslaawan makitam nga development di prayer mo. Kuna ni Pastor John, kuna na kwa, amom, saan laeng nga DJ, sitwasyon to umimbag kan sumayat no kararag, sikang agkararag ti sumayaat kan umimbag. Okay? Iso nga deta kakabsat. Always pray. Number 3, learn to be content in any and every situation. So, anyaman ti sitwasyon nga nangisaadan ti apo kanya tayo, dagiti agdama no anya di trabaho nga intud naging ka, kat mapnag ka, agyaman ka. It is not the situation, it is your attitude. The message ti bigat. Contentment kakabsat makes all the difference. Ano dete ko na tayo? Ti tao nga dapan nakapnek na, naragsak lata. Ti tao nga awan pa nakapnek na, uray anya ti adaging kwa na, awan tupulos iti ragsak na. Kuna na di Bible, godliness with contentment is great gain. Awan iti makaabak iti tao nga dapan nakapnek na. Number 4, nasaysayaat asikat ti maap-api, ngemtay sikat ti mangap-api iti padam a tao. Connected ti number 5, nasaysayat asikat ti mapadpadakes, ngemta sikat ti mangpadpadakes. So, we have taken that. Number 6, following God's will and God's way, you can never go wrong. So nga kakabsat, don't follow your emotion. Deti kakabsat, no, this decision tayo. Malagip ko no na ni Pastor John. Isurat yu deti kakabsat. Don't make decisions when you are, dito isurat yu, halt. H-A-L-T. Acrostic. I-type mo man. H-A-L-T. H, when you are hungry. Don't make decision when you are hungry. A, when you are angry. When you're angry, nung kumakas pagrigan na maditriknam, kat ag-desisyon ka, biakas tinangarud, kastoy. So, gure ka, pagkalma ang pela diriktam. L, when you are lonely. Anat lonely? Lonely, Mr. Lonely. Numalmalday ka, may saka, kat mariknam nga kasla, nangruna ka da kay dita abroad. Oftentimes, overcome na kay ti loneliness. Don't make hasty decision when you are lonely. And letter T, tired, no nabannog ka. Maturog ka pelang, aginanakat basit, take a nap. Detan na kakabsat. Don't make decisions when you are, basa, hungry, angry, lonely, tired. Why? Because you can be influenced by your emotions. Baka di emosyon mo lang, timang dalakan ka, kat anat mapasamak, umadayo ka di pagayatan ti apo kakabsat. Agkamalikan to di decision mo, pagbabawyam to. Kat kunam, nangarod kat medyo pungpung tutag ngamin idi, so kasta nga talaga, wano,
nalidayak nga minide, iso nga anangarod pa eh. Mabalin na pagbabawyam, hana nga mabalin. Talaga kakabsat agkamali ka, kat pagbabawyam to, dayjay nga decision mo. Iso nga kakabsat, regardless of what you feel, uno anyaman ti sao ti tao, basta king ka nga Kristiyano, tay pagayatan ti Apo latta, dayjay. Following God's will and God's way, you can never go wrong. Hang kapulusag kamali, pagayatan ti Apo ta sinurot mo kakabsat, uray pa'y kasla pa nagkamali ti panangkita ti tao, hangkang agkamali kasi pagayatan ti Apo di sinurot mo. O numan pa'y kasla ti kunada, kat anamot dahil ti desisyon nga inubram, kamali kunadaking ka, hangkang kapulos ka nagkamali, no will ti Apo ti inaramid mo. Amen kakabsat? O, tandaanan nyo deta, jay pagayatan lata ti Apo. Da kayo nga young people, surutan nyo ti pagayatan ti Apo, di kayo tupulos agkamali. When? Detaman kat panagbasa, panagtrabahon to, panagasawan to, surutan di pagayatan ti Apo, hawan tupulos iti panagkamalim. Ngamnohan mo sinurot di pagayatan ti Apo, pagbabawyam to, deta nga desisyon mo. Amen, kakabsat? Da kayo nga young people, kitakman, kita young people yan tasum. Tayag yung man ti imayo. Sino kada kayo ti young people? Yan tasum. Raise your hand. Yan. Ni Manong yu John Paul adadjay. Justin. Patpat. Jay will ti Apo ti surutan nyo. You can never go wrong. Tandaanan nyo detawan. Hangkay tupulusag kamalihan yung to pagbabawyan. No pagayatan iti Apo iti sinurot yo. Okay? Very good. Angelo, follow the will of God. Okay? Yes. Sino pwede kita data? Regine. Lucky. Ni Lenlen. Follow the will of God. Prince. Di pagayatan ti Apo latta, Prince. Ti agpanuray. Who else? Awanan? Ububing digiti da dumatuya. Ni Noah itaytayag na di ima na. Dakay dita Australia, follow God's will. You can never go wrong. Itatak yun na panunot yun dita. Amen? QT, follow God's will. You can never go wrong. Nico, Harris. Hanga DJ kwati kwayo. Wendell, yes, Wendell, I see your hand. Follow God's will. You can never go wrong. Amen? Dakay dito Hamere, follow God's will. Edward, dati time nga malidayan ni Edward, may sana di kwarto na. Di pagayatan ti Apo latta surutam. Amen? Deta kakabsat, no timataking ka, deta nga prinsipyon. Tungpal biyag mo, detan kakabsat nga, ni Carla, dapat kami dyan. Carla, follow God's will. Okay, not your will, but God's will. Dakay dita Facebook, agamen kayo, tapno makita da kayo. Okay? Number 7. Ikanayon nga ibagbagano ka ni Pastor June, in connection, deti Proverbs 69, basahan tayo ta. In application, deti application na, nothing is permanent. I-connect kunto ka deti number 8, kasi agkamang da deti kakabsat. Awanti permanente, everything is temporary. So with this, Proverbs 16:9, a man's heart deviseth his way, but the Lord directed his steps. Ti Apo, ikan na tayo iti pribilehyo nga agplano, ken agpanggep iti panagbiag. Ngamkas pa nang italegtay ken kuana, isuna ti mangiturong dagiti dalan tayo. And some things along the way can be changed. So dapat da tayo kakabsat, flexible tayo latta, ijay panangidalan ti Apo. Ano ka na sound ti flexible? Detay mabalin na ka nga balyaran, kasakanya kat, idi 14 years old kakabsat kat napasnagak mo tagbasa idea, high school. Ngam ijayan nakibagat ti Apo nag-intervene kat napanak nagbasa at Bible school. So, amen Lord. Flexible. Okay? Jeremiah 10:23. Jeremiah 10:23. O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man that walketh to direct his steps. God knows our future. Deta ti comfort tayo kakabsat.
Ti apo, kuna tayo apo, italek miking ka, digiti plano mi, addang mi, kat ala apo, sikat ti mangiturong, kada kami. Okay? A person, kuna ni Pastor BMA, nangagkuday summit, a person becomes terribly frustrated and bitter if he ignores flexible planning. No, agpatakder kat balay, di ngamin kakabsat kat ada plano. Ngam pag-amuam kakabsat, habang nga mapatpatakder je balay, adadan to agbaliw. Ala, kada kay nga engineer, contractor, foreman, ayatata inteng. Pastor John knows this. Along the way, adadan to ti agbaliw kakabsat. So just be flexible, give room for it, because we will become terribly frustrated and bitter if we ignore flexible planning. Dito pa'y nating is permanent, ibagbagan ni Pastor John Nukwa kakabsat, people come and go. People come and go. Kaya't nangasawan, adda digitay tattao ti biyag mo like friends and even classmates, kadwa ti trabaho, nothing is permanent. Deta trabahom ita, nothing is permanent. Just be prepared. Maybe the Lord will lead you to another work of place. Nothing is permanent. Mabaling nga baknang ka ita, marigrigat kanto no sumarunong atawan. Mabaling nga marigrigat ka ita, rumang ay ka. Nothing is permanent. So, awan ti makuna kakabsat nga permanente no maipanggap ti estado ti panagbiag. Dayjay ti point na dito. When it comes to life condition and life state, nothing is permanent. Tilang hanagbaliw kakabsat ti Apo. Kende ti Bible. Iso lang ti hanapulos agbalbaliw. Everything is changing. The world is changing. Deti future tayo, di tayo amuno anat paspasamag kan pagturturungan ti lubong kakabsat. Nothing is permanent. Tilang kakabsat hanagbaliw, ti Apo kan iti sa una. Iso nga datayo, nga Kristiyano, ti Apo iti, pag agtalina udtay ti Apo, agtalina udtay kadigiti sa uti Apo, tauray agbaliwon kakabsat iti tiyempo because nothing is permanent, agbali ti sitwasyon, at least datayo, ti ragsak tayo, mataginayon. Iti panakapnek mataginayon, ti talna mataginayon, because agtalina udtay ti Apo kanti sa una. Ngam no ti ragsak tayo, ti peace of mind tayo, kat adda ka dagiti material labanag, kasanon kakabsat no, umay itinakarkarong ng deti pandemic. Saan tayo ngay karkararag? Ngam talaga nga mapanakasta kakabsat, kasi nga ni umay ti Apon. Don't you ever believe that this world will get better. This world will never get better. Habang nga umasidag ti aldaw nga yaay ti Apo, kumaro nga kumaro, dumakes nga dumakes. Why? Because nganganin umay iti Apo kakabsat. Iso nga datayo nga Kristiyano, gaputan nating is permanent. Di ba? Awan ti mataginayon, masapol nga ti puso tayo, naimula, agtalinaed, kadagiti sa uti Apo. Tandaanan nyo deta, nang runa kadagay nga young people. Alisto tayo nga maisway-sway kadagiti trend. Alisto ka nga umapapal, diriknam kadagiti, makitkitam ta Facebook. Awang permanente kakabsat. Agbaliw. Tipay mesang example na dita. Kakabsat. Mabaling nga tipa nagkita ti tao king kaita na baba. But that will change. That can change. Mabaling nga tipa nagkita ti tao king ka, kat respetaranda ka, but time will come. Mabaling nga, di gidi mang respetar king ka, kat awan tumutan, because nothing is permanent kakabsat. You see? So, tilang ipagpakita na hanga dete, awan faith tayo kadigiti bambanag, ti kahit na lang asawan kakabsat, just put your trust and confidence in the Lord who never changes. Just put your trust in the Lord. Han nga dakas kakabsat nga, da kada tayo digiti nga banag, at da digito nga sitwasyon iti panagbiag. Ngem, things can change. Iso nga ko na tayo, Apo, basta agtali na udaglataking ka. Where could I go? But to the Lord. Deta kakabsat. Remember that. Amom, makitam to nga nakabalvalwabol deta nga prinsipyo when the time comes. When the moment comes, you will realize kat malagi punto, dahito yan ta insuro ni pastor, nga kunana ti Biblia, tila apot sa nagbalbaliw.
Jesus is the same yesterday, today, forever. Amin na ba nagagbaliw. Day 2 yun, day impreach ni Pastor. Agyaman naklangan ng tanangag ko dayjay, kat at least ti pusok kat kwa, kalman telata. Naragsak lata, tadaak iti apo. Amen, kakabsat? O, mabaling nga ta job mo itatakat napigsa, di business mo. Time will come, mabaling na kumapsot. Tapos di pusom kat ti apo, nothing is permanent. Okay? Remember that. Oh, number 8. Di explain ko ngayon muna ito para number 8 kumagayam. Dito number 8. Only a fool does not change his mind. Only a fool does not change his mind. No makitam nga alanganin, ilinteg mo tadalan mo kunana. Uray adda ka iti daytan, no makitam nga hanapagayatan iti apo, hanapay dakas nga ag-back out ka, no adda pay gundaway na, wano agbaliw. Why? Because only a fool does not change his mind. Proverbs 12:15. Proverbs 12:15. The way of a fool is right in his own eyes. Tay maag ngamin. So nga tay maag, isuthan namang baliw na tatiam muna, mayat latan, uray madi, ay tuloy na latan kakabsat. At maag nga rod. The way of a fool is right in his own eyes, but he that hearkeneth unto counsel is wise. Kasla kuma, okay. Inalam dito nga kurso ti college. Gaputa idiyon una nagat, awan nangad advice king ka. Idi ko ang kakabsat ma-realize mo, ada nang advice, kasti kumat dapat inalam, kasti kat kastoy. Hamo ko na nga, makitam lang arudan nga alanganin, di nalam makurso. Kat napimpintas detoy. Kat nating is permanent. Alangan ako na, naana na ta, deto iti inrugik nga kurson, basta siya kat I am a man of by word. Hamo kong kuna, sa baling application di jay. Deto yung kakabsat kat sitwasyon eh. Oo. So makitam nga alanganin. So anat aramidem, alakat hanamot pa'y dagas, di agsifak iti course. Nakita yung kabsat? Oh, di kita'y backslider. Hanakasla, di may isang backslider, idi kakabsat kat kwa. Napang ko binisita. Kunak kanya na kat, agsubli ka ti apon, brother. Kunak kanya na. Kunana kanya kat, nalpasak ka na itiklib, pastor, di tuyak latang kunana. Di kad full day jay kakabsat. Amo na nga nasaya at ti bumangon, tana itiklib kakabsat, ijay nakanlatan. Jikat only a fool does not change his mind. Oh, nakita yo? Ikang kay pa iti may isa kakabsat, maudi for this afternoon. Dito yung kakang kanay, magbaga ni Pastor John, all things work together for good. Oh, dito, Romans 8:28. All things work together for good lata. Isong ano Kristiyano kagat kwa, things may come, whatever happens, ijay pusom kat, noon niya latat pa ng idalan, iti apo ta, God's providence lata amin. God is working, not only in the hearts of men, but even in our situation. So, anyaman apo, basta isikalata di kwag, all things work together for good. Basta kung magbiyahe ka, hanggang natuloy, nagsakit dinagam mo, apay, all things work together for good. Nag-apply ka trabaho, perming karkararag mo, o prepare mo amin. Hangka na ala, agsakit dinakam mo, saan na? All things work together for good. O ada client mo, nalpasan kakabsat kat, kunana nga kastagat o kasting arod. O, okay, all things work together for good. Amen? O, kas pagrigan, ada nagkariging kahanan na tuloy. Dalata di panunod mo, all things work together for good lata. Ti apo amuna, what is best. Amen? Oh, it is a great comfort, kakabsat, that while we have the freedom to make our plans, dawaya-waya tayong agplano, the Lord will direct our feet in the way that is best for us. Amen? Iturong na tayo latati apo, kakabsat. You see? So nga, as a Christian, eket dagpintas digiti nga prinsipyo, kakabsat, nga isurat tayan ti Biblia tayo na mabalbalin, ket basa-basaan tayo nga kang kanayon, yung dim lang amo kakabsat, time will come, masapol mo to digitoy. Ket isu that agserbi nga weapon mo. Panglaban mo jerik na, muno, panglaban mo di panunot mo, tapnon ti kasta, ket agbaling ka nga, natibker, ka nagtalinaed ka iti apo. Amen? Tuloy tayo tuman ng kakabsat. Praise the Lord. Apo Diyos, sagyamang kamken ka, na indaklan digiti nga adal apo. Ket no awan kastoy nga mangisuro ken awan kastoy nga sursuro apo,
manipod ka digiti saom nga mailawlawag iti kastoy nga applicable nga prinsipyo apo. Ket talaga agbaling kami nga nakapoy defeated Christian kami apo. No magyaman kami, you've given us a pastor with a tremendous na isang sangayan apo nga talunggading kadigitoy nga bambanag ket insuro na kada kami apo. Lord, help us to say no even if it hurts because we would rather please you than men. And prayer changes us, not only the things. Help us to be content in every situation, apo tapno. Awan iti burden nga bagbagkatan mi, apo, no unnecessary pressure nga pakaisagmakan mi, pakaikaglisan mi. Mapnek kam kumakadigiti adda kada kami. Kaya nasa isayat, apo nga, dakam tay maapingam ta dakam ti mga pinguno mang padpadakas. Kateti apo, following God's will and God's way, you can never go wrong. Apo, tay pagayatam latta ti agpanuray kada kami. Saan nga da kami? Tay pagayatam latta apo. Nothing is permanent. Lord, help us. Lord, naman pa'y addada digiti blessings, addada digiti education, digiti pagubraan. Ngem apo ti masakbayan, sikat makamuti amin. And we put our trust and confidence upon you, Lord, because nothing is permanent. And Lord, no adadigiti dalan mi ita, ket makita mi nga hana nasaya at apo, saan nga pagiso, wano saan nga nalinteg, saan mo pa kay aywan. Ket adtoy kami apo nawaya ka, nga mangidalan, kada kami mangiturong, tapnon di kasta, maramid mi iti apagiso apo. Ket no adada digiti sitwasyon nga pasamak di mi maawatan, adda daytoy apo nga pagtenglan mi nga all things work together for good. Po, bendisyonam digiti kakabsat. Diti Pilipinas kan iti balasiw iti taaw. Digiti nga sasaom, umdas damanen, nga nang tutiragsak, regta, panaka-revive ti puso apo, panaka-repress ti panunot, Lord. Bless us this week. We commit our lives to you. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen, amen and amen.